Hallo, léif kleng Piraten an häerzlech wëllkomm an der Witzerkëscht. Ech hunn nees a menger Këscht gewullt an ech hunn erëm zwee Witzer erausgezunn, déi ech iech wäert erzielen. An haut gëtt och e Witz vun engem klenge Pirat erzielt. Dofir sëtzt iech schéi gemittlech dohinner, spëtzt är Oueren, fir dass mer gutt gelaunt duerch, dir wësst et, Kantarän kommen, nee, ah! Quarantän kommen! Voilà. Wat ass staark a spréngt vu Kuch zu Kuch? Hm? Huet een eng Iddi? Jo, elo ass erëm dee Moment, wou der kënnt soen, Nee, mir wëssen et net, Kapitän. Wat ass staark a spréngt vu Kuch zu Kuch? Mee dat ass den Tarzipan. Moie Kapitän Mullebutz, ech hunn och nach zwee Witzer fir dech an déi vun dir waren super super top. Also ginn zwee Zahnstocher de Bierg erop. Ënnerwee kënnt en Igel lanescht, seet deen engen zum aneren, Hey, du häss emol kéinte soen, dass haut de Bus fiert. Ade, merci. Hei kënnt och scho mäi leschte Witz fir haut. Dee geet esou, Wat sëtzt op engem Bam a wénkt? Ech widderhuelen, Wat sëtzt op engem Bam a wénkt? Weess een et? Nee. Mee dat ass en Huhu! En Huhu. Huhu! Huhu! Super, gell? Voilà, dat war et och scho fir haut. Merci, dass der nogelauschtert hutt. Dass bis geschwënn an denkt dru wann der onbedéngt eraus musst, dann dot äre Mask un. Ciao!